Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цӕудзӕн сын алыварсон ӕххуыс. Президент фембӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвджыты бинонтимӕ. Куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ? Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта дыргъдон Южный садмӕ фӕндаджы арӕзтад. Уӕрӕхдӕр кӕнынц фадӕттӕ. Нӕ бӕстӕйы рауадзгӕ продукци реализаци цӕуы интернет-дуканиты. Ахсджиаг у, цӕмӕй мӕсӕлӕй ныхӕсты фӕстӕ лӕууой ӕцӕг архӕйдтытӕ, банысан кодта президент Гаглойты Алан йӕ фембӕлды рӕстӕджы сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонты бинонтимӕ. Бӕстӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй ӕппӕтдӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй бинонтӕн цӕуа алыварсон ӕххуыс. Президент Гаглойты Алан фембӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонты бинонтимӕ, цӕмӕй ӕрдзурой социалон ӕххуысы, сӕ сывӕллӕттӕ ахуырад цӕмӕй райсой алгъуызон льготӕты ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстыты фӕдыл. Уыцы фарстытӕ скъуыддзаг куы рцӕуой, уӕд бинонтӕн ӕнцондӕр уыдзӕн зындзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕн. Абон дӕр ӕй тыххӕй фӕджырдтон, цӕмӕй хъӕбултӕ дӕр ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр уӕхи рохгонд ма хатат. Олсы мах куыд фӕнды, афтӕ сагъдыл не скъуыддзаг кӕнын байдайы ӕмӕ, хъыгагӕн, уӕ бинонтыл мӕнгарддзинад стыр трагедийӕ сӕмбӕлдис. Ӕндӕр гӕнӕн ын нӕй, хъуамӕ уӕхи ныффидар кӕнат. Мӕнӕ ныхасы кӕстӕртӕ иуылдӕр сӕ разы хӕсджын стӕм, цӕмӕй сын сӕ сӕрды фӕндаг нӕ бон куыд у, афтӕ гыццыл чондӕр кӕнӕм. Президент ма ноджыдӕр иу хатт бинонты уӕнгтӕн загъта ныфсы ныхӕстӕ, мах кад кӕндзыстӕм нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ цымыдистӕ хъахъхъӕныны сӕрыл йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр сӕ рухс ном сӕфт никуы уыдзӕн. Уыцы хӕстонтӕ равдыстой стыр ӕхсар, ахсджиаг у, цӕмӕй мӕссӕлӕйы ныхӕсты фӕстӕ лӕууой ӕцӕг архайдтытӕ дӕр, кӕцыты нысан у хъӕбатырӕй фӕмардуӕвджыты бинонты ӕмӕ сывӕллӕтты фарс балӕууын. Алы хатт дӕр форсмӕ балӕмбуйдӕн ӕмӕ тынг фӕндид, цӕмӕй абон дӕр чи уӕ тыхсы, се проблемӕтӕ ахуырӕй райдайгӕ, кӕй уын бахӕссӕм, уый мах дӕр та нӕ проблемӕтӕм гыццыл фӕкӕсджыс. Мӕнӕ бон кӕй уын уын ницы бахӕлӕг кӕндзыстӕм, мӕнӕ фӕзивӕг кӕндзыстӕм. Более алкӕй бинонты дӕр рапписхилӕ ввахсыдтон ӕз уымӕ. Иу хатт дӕр ма уӕ хъӕбултӕ хурӕй сӕстут, уӕхи фӕндиаг схъомыл уӕд. Ӕрмӕст уӕхицӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕн номдзыд лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ куыд рацӕуой, ахӕм арфӕ уӕд. Мӕ сымахӕн та Хуыцау тагъд раттӕд. Фембӕлд адарддӕргонд ӕрцыд президенты ӕххуысгӕнӕг Плиты Аланы ӕмӕ президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлитӕйы хайадистӕй. Фӕмардуӕвджыты бинонтӕн фадат уыд сӕ проблемӕты фӕдыл фарстытӕ раразмӕ кӕнынӕн. Уыдон баст уыдысты сывӕллӕтты ахуырадимӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон фарстытимӕ. Сӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у паддзахады ӕрдыгӕй ӕххуыс. Президенты номӕй сывӕллӕттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонмӕ. Плитиана Гуызыттаты Сӕрмӕт Куыдзиты Азӕмӕт, информаци рауагъдабон. Кадрон ивындзинӕдтӕ нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ хъахъхъӕнынады министрӕй нысан ӕрцыд Юрий Яровицкий. Инӕлар-майор Сабанты Инал та нысан ӕрцыд хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕгӕй. Уымӕй размӕ уый рӕстӕгмӕ ӕххӕст кодта хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ. Афтӕ ма президенты барамындмӕ гӕсгӕ хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕджы бынатӕй сӕрибар ӕрцыд инӕлар-майор Александр Михайлов. Булкъон Табуты Джемалы фырт Вадим нысан ӕрцыд фӕсчъылдымы фӕдыл Республикӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕгӕй ӕмӕ хайады сӕргълӕууӕгӕй. Булкъон Джиоты Ӕхсар та нысан ӕрцыд сӕрмагонд скондмӕ куысты фӕдыл хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕгӕй ӕмӕ хайады сӕргълӕууӕгӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады министрӕй нысан ӕрцыд Мамытаты Вахтанг. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд хъӕууон хӕдзарады министры хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъӕцмӕзты Джони. Кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд юстицийы министрады дӕр. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ юстицийы министры фыццаг хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Цыхуырбаты Нинӕ. Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Гобозты Вячеслав. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры бынатӕй сӕрибар ӕрцыд Джыккайты Томас. Ацы бынаты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг Цоциты Алла. Фӕндагыл калынц хуыр, уый фӕстӕ та ӕрцӕудзӕн асфальтгонд. Президент Гаглойты Алан азылд ӕмӕ бынаты федта дыргъдон Южный садмӕ фӕндаджы арӕзтад. Уый рагӕй уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ тыхстысты бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы фӕндаг кӕй уыдзӕн хӕрзвадат. Президентимӕ уыд нӕ къорд дӕр. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта дыргъдон Южный садмӕ фӕндаджы арӕзтады фӕдыл куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уый. Проекты ӕххӕстгонд цӕуы инвесторы хъӕппӕрисӕй ӕмӕ рауагъдадон куыстуаты тыхтӕй. Трамбовка, асфальт. 2 километр 2 километр. Районы навидашина сабуну винам касынч, каднайста факасу намана бозудам сам директор ябуну факасын хатфанды. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Цӕмӕй инвестор йӕхи афтӕ хата ӕмӕ уыйас фӕрӕзтӕ йӕ хъуыддагыл хорз кӕна, ӕмӕ хъӕуы мидӕг дӕр асфальт асӕрджи. Йӕ дӕргъ 2 километры кӕмӕн у, уыцы ног фӕндаг дыргъдоны территорийы иу кӕны Цхинвалӕй Къостайыхъӕумӕ цӕуӕг сӕйраг фӕндагимӕ. Кусджытӕ ныры рӕстӕджы фӕндагыл калынц хуыр, уый фӕстӕ та сӕ зӕрды ис фӕндаджы ацы хай ӕнӕхъӕнӕй асфальт скӕнын. Арӕзтадон куыстытӕ конд цӕуынц 2 къуыри. Кусджыты зӕрды ис августмӕ сӕ кӕронмӕ фӕуын. Проекты фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн къӕвдайы доны канализацийы системӕ дӕр. Уже 1 километр Одам дар сулафшисты нахи кушита да тынг бирӕ сты горӕтӕй дӕр бирӕ одам шанчмӕ уже сулафшисты. Дзӕбӕх асфальт джени кӕронмӕ ма. Асфальтӕн йӕхи ӕрывӕрын кӕдмӕ план кӕнут? Ӕвӕццӕгӕн, кӕдмӕ куыд загътам, афтӕ имӕ кӕд нӕ бауаза погода, уымӕ гӕсгӕ. Йӕ фӕтӕны джени 5 метр. Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн ахӕм ӕххуысы тыххӕй. Дыргъдон Южный сады филиалы къухдариуӕггӕнӕг Бекъойты Леван банысан кодта, зӕгъгӕ, нырыккон фӕндагон инфраструктурӕйы цухдзинад зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны тыллӕг ӕфснайыны ӕмӕ йӕ аласыны рӕстӕджы. Ныр ног арӕзт фӕндаг ӕнцонвадат уыдзӕн кусджытӕн дӕр ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕн дӕр. Фарон аластон 369 машинӕ, стыртӕ. Ӕви сӕ шуры мӕ регодимӕ. Мӕ реги у, фӕлӕ мосты ды кӕныс сезоны кой. Уыцы машинӕ дӕр сӕм бойдончи турынофон куырсӕвӕ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕгӕй иннӕ усафонмӕ нӕ кӕнос дӕргъы кусджытӕ дыууӕрдӕмтӕм ис. Ӕрмӕст уыцы фӕндаг Стӕй улӕфгӕ дӕр сӕхи фыдӕбон дӕр ма мо хъӕуы мидӕг дӕр. Президент Гаглойты Алан куыстуаты къухдариуӕгадӕн ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, республикӕйы хицауад цӕттӕ у алыварсонӕй сын ӕххуыс кӕнынмӕ. Районӕй нӕвидӕр ӕвӕццӕгӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ кӕд уӕлдай исты хицауады рдыгӕй фӕкастӕуы дӕр ахӕм хъуыддӕгтӕм ӕрмӕстдӕр ӕххуысмӕ фӕкаст. Стani кусджытӕ нӕм сто Ӕви то во время сбора где-то 300 ма бахӕццӕ. Вода. Исты размӕ куы сӕмбӕлд, ӕвзаргӕ ӕхсызгондӕр Ноджыдӕр размӕ ӕнтыстытимӕ иуылдӕр фарсмӕ стӕм. Бекъойты Леваны ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕ арӕх хъаст кодтой фӕндаджы ӕвзӕр уавӕры фӕдыл. Ныр асфальтгонд фӕндаг уыдзӕн хӕрзвадат ӕмӕ фӕлӕудзӕн дзӕвгар рӕстӕджы. Инвестор бафӕндыди афтӕ ӕмӕ цӕмӕй нӕ кусджытӕ дӕр сулӕфой, сӕрджытӕ дӕр ӕхсӕз сӕрӕгджис, ӕхсӕз хӕджарджис. Цӕмӕй уыдон дӕр рыгы бын ивӕнч. Во время сбора бирӕ машина сӕвӕ, нӕхи кусджытӕ дӕр сулӕфджысты мӕнӕ дӕр джени дзӕбӕх мӕ рӕсугъд. Кӕронмӕ асфальт джени 2 километры саразыстӕм мӕ дзӕбӕх джени. Ӕфсӕдик йӕхи афтӕ бафӕндыди мӕ йӕ розы. Мӕ бузныг мӕнӕ нӕхи посольствойӕн Москвайы, Знон Николаевичӕн йӕхицӕн дӕр. Цыдӕриддӕр нӕ хыз кӕны хъамбойдӕ сӕрон бинонты хицауадӕн дӕр, афтӕ афтӕ администраци цӕмӕн. Агрокомплекс Южный сад алаз дӕр Уӕрӕсемӕ ӕрвиты бирӕ фӕткъуы. Дыргъдон иумийагӕй сисгӕ у 115 гектары ӕмӕ ам ныры рӕстӕджы зайынц фӕткъуыйы мыггаджы ӕхсӕз хуызы. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады хъуыддӕгты уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ ӕрдзы фыдаудӕнтӕ аиуварс кӕныны фӕдыл министр Александр Гуренковӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, Хуссар Ирыстон стыр аргъ кӕй кӕны нӕ бӕстӕты уӕлвӕткон уавӕрты министрӕдты хсӕн дыууӕварсон ахастытӕ размӕ кӕныны хъуыддаджы министры хайбавӕрдӕн. Гаглойты Алан Александр Гуренковӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад, ӕгӕрон тых ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ бӕстӕйы рауадзгӕ продукци реализаци цӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл. Сӕрмагонд бадзырды фӕлгӕтты консервуадзӕн заводы продукци ныридӕгӕн равӕрд ӕрцыд интернет-дуканиты. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы фӕзуат фадат ратдзӕн Хуссар Ирыстоны туристон фадӕттӕ рауӕрӕх кӕнынӕн дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Консерводзӕн заводы продукци равӕрд ӕрцыд егъау маркетплейс Wildberries-ы. Заводы рауадзгӕ дыууӕ хуыз туагцъары продукци ныр уӕйгонд цӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕппӕт территорийыл дӕр. Фыццаг продукци уал ӕрвыст ӕрцыд ӕмӕ ныр интернет-дуканиты балхӕнӕн ис Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукцийӕн. У нас в этом направлении есть очень такие положительные, позитивные шаги. Сегодня хотелось бы сказать, что есть одна хорошая новость. Я считаю, что это наше общее такое достижение, что продукция консервного завода доступна на площадке, одной из ведущих, крупнейшей площадки на маркетплейсе Wildberries. И я призываю всех наших сограждан, выходцев из Южной Осетии, чтобы поддержали отечественного производителя и ели натуральную, качественную югоосетинскую пастилу, которую можно приобрести заказом на Wildberries. Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукци ӕнтыстджынӕй уӕй кӕныны тыххӕй ӕмбӕлон бадзырдтӕ уагъд цӕуынц компанитӕ Озон ӕмӕ Яндекс Маркетимӕ дӕр. Уымӕй размӕ Кавказаг инвестицион форумы Хуссар Ирыстоны стенд бабӕрӕг кодтой мингай адӕймӕгтӕ. Республикӕ ам равӕрдта Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы сӕнуадзӕн, ирон сӕны, консервуадзӕн ӕмӕ дуркуыстгӕнӕн заводты рауадзгӕ продукци. Ацы фӕзуат хорз фадат у, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны тыххӕй базоной ӕрмӕст рауагъдады фадыджы нӕ, фӕлӕ ма туризмы сферӕйы дӕр. У нас на стенде мы давали дегустировать продукцию наших производителей, в том числе и пастила очень всем нравилась. Помню, как хвалили ее. Мы привезли с собой продукцию нашей кельтской пивоварни, нашего винодельческого предприятия. И, конечно, не сказать про нашу самую вкусную воду, которую я сам тоже с удовольствием пил на стенде и которая придавала сил, уверенности. И это вот вода наша, наше национальное достояние Багията также представлена была на форуме. Теймураз Гогинов ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм масштабон мадзӕлтты хайадисын фадат дӕтты ӕндӕр компанитимӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы бирӕ регионтимӕ ӕмӕ ӕввахс фӕсарӕнты бӕстӕтимӕ ӕмкуыст кӕнын сфидар кӕнынӕн. Коцты Зӕринӕ, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон. Айфӕлы сабитӕ хъӕлдзӕгзӕрдӕ равгӕмӕ аргъӕутты персонажтӕ. Сӕрды фыццаг бон ӕмӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон боныл хъӕлдзӕгзӕрдӕ равгимӕ сӕмбӕлдысты Знауыры районы дӕр. Ам бацӕттӕ кодтой цымыдисон программӕ ӕмӕ иннӕ уазджытимӕ бӕрӕгбонон мадзалӕй ӕхцондзинад райста нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ дӕр. Знауыры районы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонмӕ сорганизаци кодтой бӕрӕгбонон мадзал. Бирӕ сабиты фенӕн уыд парчы территорийыл. Знауыры районы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Челдыты Занда куыд банысан кодта, афтӕмӕй сывӕллӕтты бӕрӕгбонмӕ уыдон ӕрвылаз дӕр бацӕуынц стыр бӕрндзинадимӕ. Сорганизаци сын кӕнынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг хъӕзтытӕ. Этот праздник мы проводим на территории парка. Сюда мы собираем детей со всего района. Для них мы подготовили танцы, песни, конкурсы разные, игры. Всех детишек ждут сладости, соки, Попкорн мы сами готовили, сами жарили. Бӕрӕгбонон мадзалы фенӕн уыд аргъӕутты персонажты, ӕрсыты, тӕрхъусты ӕмӕ ма клоунты дӕр, кӕцытӕ хъӕлдзӕг кодтой сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ ныййарджыты. Сывӕллӕтты праздник у мӕздӕн мӕлтимӕ рвысты. Зӕрбаста семӕ хъазу. Цы бахъазӕм. Я пришла сюда поиграть со своими сверстниками, со своими друзьями, порисовать мелом. Больше там башник, Праздник барбашытта? Бардан шама иннӕтимӕ хъазын, ма иннӕты дӕр поздравлять кӕнын. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ джи. Конкурстӕ дӕр джи, уым кӕнджынӕн. Сывӕллӕттӕ хъӕзтыты рӕстӕджы фӕдихтӕ сты къордтыл. Конкурсы домӕнтӕм гӕсгӕ чи тагъддӕр сыххӕст кӕна хъазты домӕнтӕ, уыцы командӕмӕ ӕнхъӕлмӕ каст сюрприз. Сабитӕ баззадысты бӕрӕгбонӕй тынг райгондӕй. Кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕн байуӕрстой сӕлдӕджытӕ. Отаты Алена, Бетиты Алим, Ӕрсойты Зарима, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 14 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.